Norok oro bahai khe chawi nungwi bahai khe le tonglai oro? Bahai khe tongnani chwng kosto mosto khe aino ma tongkha. Chwng kono jaga thanani kwrwi. Abono chwng twibo oro maithokya. Lama bo hamya. Aboni bagwi chwngno kisa bebosta khaidi. Chwng Kokborok bo bai joto bai buji. Buju. Hinkhe chwng abono tei kwtano naiya, abono mungsa chwng naiya. Hinkhe chini houhgra hinya chwng songjakmani borok chwngno tobo phaiya nai phaini wngtho. Oro chini oro bo school bo kwrwi, tam bo kwrwi, chwngno naikolnai bo kwrwi, neta beta phaio chwng naikolnai. Kaisa bo tabuk suk jotoi wngkha naikolnai kwrwi. Norok tei budri chwngno nija tono khuikhlai te o tobo chini houhgra rok nai tongnai takhuk bukhuk rok kisa chwngno nai phaina wngtho. Abono chwng simi nailaio. Sarema RD block bai khopjak Panpura Panchayat Bagirot kami tai Malirai kamini tongkosong Tiprasa lukurokni jwngjal kusung kusung bisi lai thangmani ulo phano se swlaijakyakho lama twi twi chwng phairangni biyalo kwlaijak belai khairok susu tai kha khammani kotorma. Yang khe tabukni o digital 5 jugni jorao bororok baksa baksa khe nokha sakao thanglai talo nok tangnani bagwi chaitogwi tonglaio. Phiyaba chini Tiprasarokni kami hachwk amchaio tongnai Tiprasarok khe kwlwgwi se tonglaikho. Tai buphuru sisa sinai chini twiphang hamjaknairok, hamjakma tei khairokma thwini halok motommarok kwrwi kha de borokni bwkhao. Obo haino khairok susu mangpili kasai phaikha, nukhe kwmang chajaknai hai khe ba uanajaknai. Tabukni o modern jorao swnse chwng pherang twi tei lama kahamni sepsap kwrwikho o kamio. Obo wngkha Salema RD block bai khopjak Panpua Panchayatni Bagirot tei Maliram kami. O kamio tongnai bororok tamo saka khwnawi naidi chini koktwmani mangpilio. Mo khe himlai tongo hani. Son bising. Kuso bolong bising bising himbai ma tong. Nai nai di. Abo de kok. Abo hingke media rokni. Belai tekto mano mo hai lama rok nugwi nukha hwnkhe belai tekto nango. Hai, yang Panguati phaimani, Panbuati pamani lama eko mo yang khai thangkha tei khe kami. Mo hwnkhe tabuk chwng phaimani lama mo Khampra kami, Boigrot kami. Hwnkhe thanglai tongo yang tei kisa yang para tongo. Lama. Chini Tiprasa no lama nari hachukni. Mona. Hokjai khuna mo. Oro de Bogirot para. Norok oro bahai khe chawi nungwi bahai khe le tonglai oro? Bahai khe tongnani chwng kosto mosto khe aino ma tongkha. Chwng kono jaga thanani kwrwi. Abono chwng twibo oro maithokya. Lama bo hamya. Aboni bagwi chwngno kisa bebosta khaidi. Chwng Kokborok bo bai joto bai buji. Buju. Hinkhe chwng abono tei kwtano naiya, abono mungsa chwng naiya. Hinkhe chini houhgra hinya chwng songjakmani borok chwngno tobo phaiya nai phaini wngtho. Chini kamino taisa unnoti khainani wngtho. No vote da ri vote? Ribo, tam riya na ba? Vote ribo. Nini neta peta phaibo chwng kwta se maya hinkhe. Phade phai kami o le? Phaio, phai bo rinai, chwngno rinai mungsa se sala kuno unnoti. Chwngno mo twi kaham bo rinai riya, chwng sao, sa hinbo tamo khainai. Chwngno ri se riya hinkhe. MLA minister rok pha phai? Phaiya, abono no chwng. Tobo chini houhgra rokno je tu khna tongnai rokno chwng kabo-o, tobo chini houhgra jagra chwngno kisa phaiye nai phaina wngthok. A twi ya chwng bwkha o uansukgo ta. Chini lama hamya, abo lama no kisa, lama mane rangma. O lama tongkhe chwng jesa phaising thangbo langma tongo. Abono kisa chwng naio. Chini o current kwrwi, twi kwrwi, kami bo obosta, norok bo phaiye nuk phaiha, norok bo kisa nailangdi, chini hugra jaga rok phaiye, chwngno taisa naikani naikolnani kaham khe naikoltho, chwng abono naio ta. Nwng oroni cherai rok le borok rogo thangwi pori? Chini cherai rok kosto mosto khe chwng somoyo hathi thangbo chwng somoyo bermai moso chwng mai biya. Abtwi hai khe chwng kosto mosto khe cherai rokno nuk bara lawi chwng phwrwngma tongio. Tamo khainai ba tabule chwng twi bai mang choliya, tabule swi nango. Aboni mung thaisa swinani bagwi chwng abtwi khe baire bo ma rohoro ta phatharo. Oro chini oro bo school bo kwrwi, tam bo kwrwi, chwngno naikolnai bo kwrwi, neta beda phaio chwng naikolnai. Kaisa bo tabuk suk jotoi wngkha naikolnai kwrwi. Norok tei budri. Chwngno nija tono khuikhlai te o tobo chini hugra rok nai tongnai takhuk bukhuk rok kisa chwngno naiphai nangtho. Abono chwng simi nailaio. Ha? Chini 21, oro 21 poribar kao. Tobo chini oro kota. Kami khamale bwswk lok ba, baluk jak? Kami khama khe chwng gona hisab kwrwi kha, nana dabra thwipai kha chwng bwrwi ni borok. Tobo chwng hisab maya, tobo 80 rok 90 rok kakhna chwng mone khaio ta. Oh, da kotor song nini kamini bumung khe sagra gra. Malilai para. Oh, hwnkhe do nung kamini jwngjal no twi chwngno kisa sai khna rwdi. Jwngjal bote chini parani dobe kaham no, kaham bote wngkha tei kisa tongo, twi horni kisa bebosta line, kisa line hapya hwnwi ani tei emon somoyo chini Malilai para o ban mani ekta objection rijak kha, tei chwng twi hor manya, tei lama bo kisa chaya khe. Hwnkhe tabuk chwng to nukha oro twi pherang rok bo, puta rok to, ta rok to swngjak no nukha, hwnkhe pherang rok tangwi phai wng tong nung oro? O pherang phaiya bo tei o nokbar twi bai kheno phai wng khna khe, tei chwng abo to khai bo rinai, chwng abo thang sai boro borok hoi hwnkhe bo nok bokno chwng thang rinai. Bisa romwi pherang rok tangwi phai wng tongma nung oro? Twi ro de hin. Tei twi ro pherang phaiyani karon bisa romwi phai hwnkhe baksa baksa bill riyani hwnwi baksa aboni hoite bo chini para bisingo bo kisa jaga o kaisani phaidi bo tei kaisa bo wng tongma hai wngya. Omo to chwng nukha koto chini Tiprasa hachuk amchai rogo to free collection se rwo. Ino oro free babe rijak ya diba? Rijak ya. Bill rok naharo nung oro? Bill naharo. O bill nahar thani se kaisa kisa rimya bai se o pherang sokpaiya khe kono abai khe obostha khai. Hwnkhe sana thang hwnkhe mo to tabuk haste haphang rok chubama se khlaiya sana thang hwnkhe. Chubama khlaiya. Oh, hwnkhe mono karwi tei tamo jwngjal, lama tabuk lama rokni bagwi tamo sana muchung? Lama chini iko hi, lama chini himnani thanani kunu porisa kwrwi. Twi horni bagwi bo jwngjal wng tongo. Iko hi. Tei o kaisa ban sobaimo bo, aboni hoite joto chini para phajingno je paisugwi, oroni hoite khe jotono motol kaya kone twi rinani phajingo. Tei kaisa borok tini mana khaikha hwnkhe, abo wngwi tei ban bondo khaijagwi chwng abai wngkha rod khlai tongo. Hwnkhe nungmani twi rok khe no boroni hoite nung? Chwng o twisani agi o tei tanki hinwi kicha micha khaijak tongmani aro wng tongo. Twisani twi, tanki khaijak, tanki khaijak bai. Mane tola o ta. Tola o khe, o tera khonai tukhonai ni hinwi ban twi aboni hoite joto paisugwi chini gramo saloknani bagwi nang bagwi nukbai chesta khai khe mani. Aboni bagwi chwng bondo khaijagwi, buno hade ano ang khe rino hade ban baiya kunui, khub kai kosto khe, tei si phaima si onek somoyo, onek bondo khaya kunui si, jabar kibi thamai kha. Ya bure baiya kunui, tei kurokom kai kosto khe nahara kunui, tei se theka. Abo puron ya kho. Puron ya kho. Masing puru rogo ranya de abo. Abo rano, rano, rama khe soite mas rogo tebo. Abo khe ban kotorma kisa na kuthung hwnkhe, tei kisa twi tichu. Beno twi ran phuru rogo khai boron twi nungwi tongo. Akai o hakchalni twi ma nungo. Hakchalni. Ayang solo, mani, ayang kuthuk ma thango. Tei dabu to BJP hapang hai da. Noro phai nare nai khai, kok rw rw. Kok nare nai khai. BJP hapang, bumai kunu phai kok ri phai bo. kunu mungsa chwngno borok samung khaiya. Borok se kubuni borok phai ni somajo somana kaham khaina mano borok se bondo khairi. Abo hai tongo ta. Abo chini borok rok bisingo da? Chini borok bisingo no. Abo hai bada khlai. Bada khlai tongo. Oro bo 18 jona borok lo homani ses ban paina bagwi bondo khai bai raknai pas kiphima thamaka ja lebar rok. Abo pore teisa rohoka, teisa theriya aro. Male para ban theriya. Theriya khai sabo theriya abo? Abo theriya, Bima, wngkha ko, Surojit Reang bai ani angsla Bimal Kumar. O borok therina gosiya ta? Therina gosiya. O. BJP borok. Soja kok. Hinkhe norokni o lama to chwng nukha, obo to borok himnani obostha ya. Rugi sugi wnglai tongkha hinkhe hospital rogo bahai khe twlang laima rok. Aboni bagwi samani, o yang, o ko Bogorpara Khampra phaisingo se, kuti kisiya, lama to borok to himjago, himjak phaisingo to, mo to ekdom direct rasta, lama ekdom go bazar thamni lama, abo saya krai si, abo se sai rio hwnkhe, tang khaina te. Bo bini saji bo kang phai tong kha. Bo lama to engbo nango, yangbo nango. Nango. Nango, dabo, nango. Dabo engbo khaijak ya, yangbo khaijak ya belai lama to. Yangbo khaijak. Yang ayang khaijak kana. Ayang khaijak. Ayang khaijak. Ayang khaijak. Bolong, bolong hokmani. Bolong hokmani. Do abo to hogwi ma khna, abono hokmano karwi tei borok lama kaham khai tangkhlai rwui i dok bonani abo hai rok saya diba? Abo khaina, abo abai khaina krai le. Je sok pai ma se, o je sok pai ma se khaya kai se, magana photo bui likhe rw kai. Oh, samung rok khlai riyai. Samung khe khlaiya. Yang khe khlai ka hwnwi photo bulai report rohor tongo ta. Abo saboni bodol rok? Abo BJP ni bodol rok. Hwnkhe bo bahai khe develop wngna ba? Abono no, chini gram unnoti bahai khe wngnai, bahai khe chwng kaham khe ma tongna ma himnai. Hwnkhe ba abo bo dabo norokni ichha se bwle norok da thansa wngwi abono twi protibad khaidi ta hwnkhe bo khaimano khaidi ba? Aw, abo to. Dabo norokno twi se wngkha bwle rajyo hapang ba ADC hapang khaidi ba? Dabo norokno twi se wngkha no bwle? Norokno khibui to borok khaimaya bwle, vote to norok bo rikha khaidi ba? Hwnkhe tam sanai do, tam saklainai. Tabuk borokno twi chwng khaina hinbo, borok je phaima se borok se khaiya, hwnkhe chwng borokno twi bahai khainai. Oh. Oro Mothani borok rok khai phaina na phai? Mothani borok da? Tipra Mothani borok rok nai phaio. Oh. Borokno ri phaio ban. Oh, omo ban ni phaimani? Borok bising twi khlaijak tongo ta? Borok bising twi khlaijak tongo. Da, tei sinimung sagari bo kagani bumung sagari. Naresh Kumar Debbarma. O kamini bumung khai? Malilai. Da, hambai. Norokni bo block bai khopjak? Mo Salema block. Salema block. Salema RD block. RD block. Post office Oprashkor. District Dhalai. District Dhalai.